Aysima ziyaretçi oldu ablaların okulunda. Hem hurma ikram ettiler kızıma müdürleri, hem de ziyaretçi kartını verdiler. Hurma mı yiyorsun sen? Hadi şöyle koş gel bakayım nasıl koşuyorsun. Yavaş. Aferin sana. Bir sürü ablalar var. Gelecekler birazdan. Sıcak mı oldu? Kim verdi o hurmayı sana? Abi. Abi. O müdür. Müdür. Müdür.